ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha aldeia Haas Laran, suku Bemori, hodi relata ba ita-boot sira liga ho despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi Ministériu Obra Públika no mós SEATOU ne'ebé halo ba komunidade aldeia Haas Laran no mós aldeia Sorumutu Badame husi suku Kuluhun nian. Objetivu husi despeju administrativu ne'e liga ho planu alargamentu estrada ne'ebé Ministériu Obra Públika sei implementa iha tinan 2025. Maluk sira, tuir dadus ne'ebé ami asesu husi Ministériu Obra Públika katak komunidade ne'ebé afeta ba despeju administrativu ne'e hamutuk uma-kain 28, ne'ebé afeta ba sira-nia rai no mós moru ne'ebé durante ne'e sira konstrui. Maibé depois de levantamentu dadus, Ministériu Obra Públika sei kontinua prosesa nune'e bele fó indemnizasaun ba komunidade afetadu sira ne'ebé sei afeta ba planu alargamentu estrada. Tuir planu katak Ministériu Obra Públika sei halo alargamentu estrada iha tinan ida-ne'e ho nia naruk metru 800, no nia luan por volta metru 7. Ne'ebé kobre aldeia rua, aldeia ida iha aldeia Haas Laran, suku Bemori nian, no mós aldeia Sorumutu Badame iha suku Kuluhun nian, ne'ebé durante ne'e komunidade sira difisil atu asesu transporte, no mós atu halo movimentu tanba estrada kloot tebes. Nune'e maluk sira espera katak despeju administrativu ne'e sei la'o di'ak, nune'e bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu ne'ebé governu Timor-Leste planu hodi kontinua dezenvolve Timor-Leste. Maluk sira, tanba ne'e atu hatene kona-ba prosesu indemnizasaun ne'ebé ohin akontese iha aldeia Haas Laran no mós aldeia Sorumutu Badame, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Señór Germano Dias, Señór Germano, no mós sei halo entrevista ho parte Obra Públika hodi hatene kona-ba prosesu konstrusaun estrada ne'ebé sei akontese iha tinan 2025. Atividade ida-ne'e tuir loos ita la'o tiha iha fulan hirak liu ba kotuk. Tanba ezijénsia komunidade iha parte bairru Haas Laran, komesa husi ponte ida-ne'e, ponte portugés nian, ponte Namorado, até Haas Laran sai ba mota Bemori nia oin, eskola Bemori nia oin. Ne'e mai kedas tinan kotuk, iha tinan kotuk mós, kuandu ezijénsia ne'e mosu, komunidade, ita konvoka kedas enkontru boot ida ho komunidade bairru Haas Laran, suku Kuluhun nian ho suku Bemori nian, nune'e mós sira seluk. Ita enkontru iha sentru juvenil, iha padre sira-nian, juventude sira-nian ba. Ita informa tiha hotu ona katak sira-nia ezijénsia sei mai iha tempu badak. Entaun, iha fulan hirak nia laran ba kotuk, Obras Públikas mak halo tiha levantamentu de dadus ona ba maluk sira, komunidade sira ne'ebé mak afeta husi alargamentu estrada ne'e. I mai ho kedas medidas ne'ebé maka tuir padraun estrada ba suku ka ou ba bairru laran. Mas komu iha ne'e kapitál, Dili, entaun ita haka'as an para ita bele loke luan kedas ba futuru, ita servisu dala ida. Gasta karik, gasta dala ida, para depois ita hotu-hotu sei goza estrada ne'e ba iha futuru. Maibé iha diskusaun ne'e maka mosu fali, balu hakarak fó, balu lakohi fó, tanba rai kloot liu, rai privadu. Maibé ikus mai sira aseita hotu. Ida-ne'e maka iha loron hirak ne'e ami mai tiha, ami diskute, ohin ami mai duni. Mai ona, Obras Públikas hatún ona mákina, ita halo servisu, i depois haree took oinsá para repete bele halo servisu ba futuru. 30. Kuaze la to'o 30 ba afetadu sira. La to'o 30 uma. Balu morru, hanesan ne'e ita haree daudaun, morru, balu rai mamuk, sira-ne'e mak kona. Mas la to'o 30 KK ka, ou sira ne'ebé mak kona, maioria. Durante prosesu negosiasaun, karik komunidade rurál hakarak entrega ninia rai, nune'e bele halo alargamentu estrada. Sin. Sira ne'ebé mak hanesan voluntariamente fó sira-nia rai, mas agora daudaun ita haree hanesan ita-nia kotuk, sira presiza estrada, entaun sira-nia moru sira oferese. I ha'u-nia kotuk, ita-nia kotuk ne'ebá ne'e, sira-nia kios, sira-nia gruta, sira sobu rasik. I depois, ita ohin ne'e mai ajuda para depois baku moru de'it moru sira-ne'e ona, para sira ne'ebé mak sira baku labele ne'e, sobu labele ne'e, mákina mak sobu, nune'e ita kontinua to'o kraik. Ita bá to'o kraik. Sira ne'ebé maka ulun to'o uitoan mós ita ko'alia nafatin, maibé sira koopera hotu. Agora, balu sira oferese, tanba ita sei tun to'o kraik ne'ebá, mak ita sei hasoru tan, maluk balu, parese ke la hatán, maibé ita tenta para ko'alia ho sira para ita iha oin haka'as an para fó dalan ba ema sira kotuk para bele fasilita, ambulánsia bele tama, bombeirus bele tama, polísia sira mós bele ho kareta bele tama, inklui ita sira ne'ebé mak presiza moras karik, ka, ou mate karik, kareta de ambulánsia ne'e bele asesu tama ba laran ba lori sai ita. Ida-ne'e mak importante. Rezultadu verifikasaun dadus ne'e, ita manu makai besik tolu ne'e. Depois de verifikasaun dadus ne'e prosesu ba indemnizasaun ne'e oinsá? Hanesan públiku sira hatene katak iha semana kotuk, husi ekipa, husi edifikasaun hamutuk ho Obras Públikas, ami mai halo ona levantamentu dadus, inklui levantamentu mós dadus be rai privadu sira ne'ebé ke komunidade afetadu sira-ne'e iha, ami hamutuk ho terra sira, ami halo ona levantamentu dadus. Depois, kuarik sira elabora hotu dadus ne'e hotu, sira entrega mai parte Obras Públikas, ami sei halo publikasaun ba sira-nia espropriasaun sira privadu sira ne'ebé ke afeta ba alargamentu estrada. Mais ou menus nia bele okupa tempu to'o fulan ida rua bele akontese prosesu indemnizasaun? Mais ou menus, komu ke dadus ne'e barak, entaun presiza ekipa sira presiza tempu, liuliu fulan ida, fulan rua. Wainhira sira elabora hotu ona, sira entrega mai ami, ami halo publikasaun iha sede suku, mós sentru ne'ebé ke komunidade sira bele asesu informasaun. Haree katak daudaun ne'e komunidade sira oferese ona sira-nia rain. No depois de oferese sira-nia rain, no despeju mós akontese ona. Karik husi parte Ministériu Obras Públikas nian bainhira mak hahú hatún ekipamentus ba alargamentu estrada? Agora daudaun ami hamutuk husi ekipa konjunta, lideradu husi Sekretáriu Estadu Toponímia, SETOU. Ami agora hamoos uluk, demoli uluk fatin ne'ebé ke ami tau ona markasaun, limite ne'ebé ke ekipa tékniku sukat ona. Depois, ami demoli hotu mak ami foin, depois foin komesa konstrusaun estrada ne'e la'o. Bele hahú iha tinan ida-ne'e? Iya, bele hahú iha tinan ida-ne'e la'o. Tanba tinan orsamentu tinan ida-ne'e? Sin, tama hotu, área sira ne'ebé ke ami halo demoli hotu ona, tama hotu ona orsamentu, tama hotu ona planu atu halo konstrusaun estrada. Mais ou menus nia estrada nia luan no nia naruk ne'e metru hira? Provizóriu, dadus ne'ebé ke ami, markasaun ne'ebé ke ami tau, nia luan 8 meter, nia naruk mak 800 meter. Nah, nia naruk. Atu tau aspal, valeta, trotoar, inklui bee, liña eletrisidade, komu ke iha komunidade sira la sente dehan sira-nia fatin ne'e espasu kloot, entaun sira konkorda ho 7 metru, entaun ami uza 8 metros, ami halo cor de'it. Durante ita-boot sira halo levantamentu, mais ou menus ita-boot sira observasaun dalan ne'ebé tama to'o iha área kraik ne'e, dehan espasu oinsá, mais ou menus. No movimentu transporte públiku sira bele ultrapasa oinsá? Durante iha ne'e tun ba to'o eskola kafé de'it, tanba liu ba labele ona. Tanba ezijénsia komunidade sira-nian, hakarak atu loke to'o husi Bemori, tanba ne'e maka ezijénsia komunidade nian hakarak tanba dalan ne'ebá tama memang asesu komunidade sira atu asesu ba públiku araska, inklui transporte, dala ruma informasaun balu ne'ebé ke komunidade sira hato'o ne'e, katak presiza duni fatin ne'ebé atu alarga para sira bele halo asesu ba transporte públiku. Dalan ida-ne'e sei borus ba eskola Bemori, Bemori? Dalan ne'e to'o iha Bemori. Husi Ponte Namorada to'o iha Bemori, mota Bemori nian ne'e, to'o iha ne'ebá.